Mais 5 symptômes, les pompes gaz machine non pas bon. Mais 5e symptôme c'est li yo toujours ignorer et puis la yo dans la rue sans attendre. Pompe gaz là, c'est pièce qui voit gaz sortir dans tank là pour arriver dans moteur. Là li commence faibli, machine nan a averti ou ça. Avant de commencer, ou même qui besoin conseil, idée, pour diagnostic sur machine non, écris dans commentaire. Comme ça, m'a pour me faire une vidéo sur chaque grain commentaire. Premier symptôme, machine nan prend un pile temps pour moteur à démarrer, au soir, il pas démarrer du tout. Deuxième symptôme, l'opérer accélérateur, machine nan perd force au soir, il hésite pour prendre vitesse. Troisième symptôme, moteur a kon souke au soir, coup de tête pendant à conduire. Surtout, l'eau a monté en pente au soir, l'eau peser accélérateur plus. Quatrième symptôme, machine nan ka éteindre pendant à conduire. Cinquième symptôme, ou qu'attendez yon bruit qui pas normal sorti portant gaz là qui vient plus fort, j'en lité konye. Mais songez, symptômes ça yo pas toujours veut dire c'est pompe gaz là seulement. Yon filtre gaz qui bouché, yon injecteur au soir, yon l'autre problème dans système gaz là ka bay même symptômes yo. Peut-être ça, li important pour tester pression gaz là dans circuit avant ou remplacer pompe gaz là. Qui symptôme machine ou bay déjà? Écris dans commentaire. Et puis, m'appelle d'eau comprendre qui ça qui la cause li, suivre page là ou plus conseils mécaniques qui ka fort économiser en pile l'argent. Puis bonnet, c'est grand matin.